Илин эҥэргэ аан бастакыннан 1992 сыллаах харыллыбыт Тааттатааҕы гимназия билигин лицей Саҥа дьылы көрсө саҥа дьиэҕэ киирдэ. Онон үһүс чэппиэр үөрэнээччилэргэ саҥа уораҕайга саҕаланна Жанна Бурмистрова салгыыр. Кэнники сылларга алта сиринэн ыһыллан үөрэнэ олорбут Таататааҕы лицей коллективыгар оҕолоругар бу маннык киэҥ-куоҥ дьиэҕэ үөрэнии хас эмэ сыллаах ыра санаа олоххо киириитэ эрэ буолбакка, муҥутуур үөрүүгэ үрдүк дьолго тэҥнээх. Оннук чахчы таһыччы бары-барыта уурбут-туппут курдук толкуйдаммыт, сайдыыга туһуламмыт үөрэх эйгэтэ тэриллибит. Кулаҕа типа хаҥады үөрэниэххин эрэ баҕара буоллаҕын дии. Ону киһи үөрэнэрэ оҕолор тупсан-хаптан, онон-манан үөрэнэллэр, кабинеттарына арааһынан бараллара типа үөрэ-көтө үөрэнэллэр. Наһаа үчүгэй, олох условия барыта баар. Киһи үөрэ-үөрэ эрэ үөрэнэр. НПК бараммын будущее иккис место буолбутум. Уонна туох бэйэм программирование IT. Оонньууну оҥорохмаары оттон оонньуу этин веб-дизайнер веб-дизайн, гейм-дизайнер. Россия рейтинигэр сүүс иһигэр киирбиппит. Онтон республикаҕа буллаҕына 10 иһигэр престижнэй вузтарга оҕолор киириилэринэн. Техническэй, естественнэй уонна гуманитарнай хайысхаларынан дириҥ билиини иҥэриини сэргэ оҕо ис дьиҥин арыйарга туһуламмыт уонна сатабыллаах, сахалыы куттаах, санаатын сайа этэр аһаҕас майгылаах, сиэрдээх киһини иитэн таһаарар айар кут эйгэтин тэрийбиттэр. Хамсаныы, дорҕоон уонна дьүһүйэн көрүү уруһуйунан тиэрдии, кэрэҕэ сирдиир, дойдуга тапталы үөскэтэр диэн тосхолунан үлэлииллэр. Биһиги Мандар Ууспут куруук этэр, олох хайаан даҕаны бу айар кут арыллыахтаах диэн. Онон дьэ болҕомтобутун манна уураары анаан эйгэ тэрийдибит. Ил Дархан үрдээх улахан ирдэбили туруорда. Оҕолорго эһиги улууска эрэ буолбакка, республикаҕа да буолбакка, Россияҕа тахсыахтааххыт диэн. Ону дьэ хайдах, ханаан тахсабытый диэн толкуйдар бары өттүнэн саҕаланнылар. Онуттан биир хайысхата бу айар куту уһугуннаран, ол өттүнэн тахсыахтаахпыт. Киһи эрэ сөҕө-махтайа көрөр үөрэх саҥа кыһатыгар айар, чинчийэр аартык алгыстаах, үлэ-үөрэх таһаарыылаах буоллун. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.